Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim wa min kulli maksiatin zahiran wa batinan, qaulan wa fi'lan, sam'an wa basaran, amdan wa khata'an, sirran au jahran. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ghafurur Rahim. Subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah, Allahu Akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Amma ba'du, yang kita hormati pengurus masjid beserta anggota beliau, kemudian para buya, para mursyid, niniak mamak, pemangku adat, alim ulama, kaum bapak dan kaum ibu, umumnyo kito yang hadir pado malam kini. Ibu-ibu, apak-apak, sebelum kito masuk ke pada maksud, mari kito buka pengajian kito dengan bacakan ibu Al-Quran, sekaligus kito kirimkan kepada ibu apak kito masing-masing dan kepada guru-guru kito, karib kerabat kito, suami dan istri, dijapuik dek Allah. Datuak niniak di pihak ibu, datuak niniak pihak bapak. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiramil Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Mudah-mudahan bapak dan ibu-ibu, Fatihah nan kito baco sabanta tu Allah dengar dan Allah sampaikan kepada kedua dan bapak kito. Baik yang hidup, walaupun telah dijemput dek Allah, dan kepada guru-guru kito seluruhnyo, karib kerabat kito, anak tolan kito, datuak niniak pihak ibu, datuak niniak pihak bapak. Mudah-mudahan beliau di alam barzah itu tu mendapat tempat yang sebaik-baiknya pada Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Ibu, bapak, para jamaah, syukur kita kepada Allah. Alhamdulillah, sampai malam kini kito masih dijatah hidup dek Allah. Banyak urang mati, Pak. Bahkan umurnyo di bawah pado kito, lah dijapuik dek Allah. Nan kito lai masih diberi jatah dek Allah hidup kini ko. Diberi sehat dek Allah, diberi tenago dek Allah, diberi kesempatan dek Allah, sehingga kesempatan itu dapek kito guno malam kini. Mudah-mudahan langkah kaki, lengan tangan yang kito ayun sajak di rumah sampai ka iko ko, diberi dek Allah, dibilangkan sebagai ibadah di kito basamo-samo. Dihapus doso kito nan balalu, dan terima semua amalan kito. Ibu-ibu, apak-apak. Dan cako, kito bisa mandi sendiri dengan tanpa dibantu orang lain. Iyo kan, Bu? Kalian pandai mandi cako? Pak, kan? Ha. Kan ndak dibantu, kan? Ndak. Di saat-saat mandi itu tu, ado ndak takona, taingek awak? Dek ambo kini lai bisa mandi surang. Baiko sabanta lai atau bisuak mungkin dimandian urang. Lai takona ndak? Lai, Bu? Lai, Pak? Lai apo ndak? Sedangkan mati tu mangaja awak ndak? Kok ndak takona? Awak mangaja mati, mati mangaja awak. Di ma batamu, awak ndak tahu tu kan? Jadi, bapak-bapak dan ibu, kalau kito mandi, tolong ingek, Pak. Sakali ko ambo bisa mambukak bajunyo, maniruh badan leh, ha. Bisuak pagi mungkin urang nan mungkai baju ambo ko, ha. Mungkin urang nan maniruh, ha. Ndak bisa miliah tampek mandi tu. Urang nan miliah tampek mandi. Kini lai sempat bisa mandi surang. Dek ambo banyak doso, ye. Ko yo mandi tobat kini namo lai, ye. Lai tiok mandi-mandi apak-apak mandi tobat ndak? Lai? Lai? Lai, Bu? Kok indak? Awak tiok hari mambuek doso ndak? Tiok hari ndak? Satu saat, 1 jam, 2, mambuek doso, Pak. Kok ndak mandi tobat? Mulailah hari ini, Pak, kok lai mandi bisuak pagi, mandi tobat lah lai. Iya kan? Ya Allah, kini lai ambo bisa mandi surang kini, ya. Bisuak pagi ambo ndak bisa mandi surang, urang lain ka mandian ambo ko, ha. Ndak biliah tampek mandi tu. Urang pulo nan miliah sabunnyo. Ko yo mandi tobat kini ko, mandi tubuah, mandilah nyawa, mandi roh, mandilah insan. Bukan aku mandi aia, mandi kalimat la ilaha illallah. Anda. Ko mandi. Alah, cubo ambo itu tu. Mano nan tarikat mandi tobat jo lah. Minal muslimina tawaji anjami judumi, itu ide jo rumah, ya tak? Tobat, tobat, tobat. Satiok mandi, satiok mandi, satiok mandi. Bari tu awak ka pulang, Bu. Sabanta lai. Kalau mati tu kan ndak tantu tibo ni. Batuak sajo mati, waniang sajo mati. Ingek-ingek, Bu. Mati tu. Lai bara kali kiro-kiro ibu mandi mati? Sahari samalam ko? Sakurang-kurang limo, Pak. Limo ko tu, subuah, zuhur, asar, magrib, isya. Sakali ko ambo salat subuah lai. Zuhur den tantu ni lai. Sakali ko lai. Kalau ndak ambo khusyuk dah, ya. Sakali ko lah. Limo kali je, Pak. Subuah ingek mati, sakali ko lah, sakali ko lah, sakali ko lah, tu, Pak. Zuhur, asar, magrib, isya. Insya Allah, Pak. Kita akan mati hati. Ya. Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan umur kita ko nan siso nan ketek-ketek ko diberi berkah dek Allah Subhanahu Wa Taala. Dibaonyo kito di usia seumur ko nan mandekat diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jauh daripada yang dilarang Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian selawat dan salam kita peruntukkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibu-ibu, bapak-bapak, kito lah bajanji, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna, ba kiro-kiro lai topek janji ka Muhammad ndak? Pandang-pandanglah, Pak. Coliak-coliak, Pak. Baa kiro-kiro parjanjian kito jo Allah? Baa kiro-kiro parjanjian kito jo Muhammad tu? Itu apo janji ndak? Lai, Bu? Lai, Pak? Jan janji tengah janji, kau yang janjikan, kau yang engkari, jan gitu lo. Awak iyo bana-bana bajanji. Sajak di alam azal sari awak janji lai. Di alam arwah bajanji sari lai. Ndak kini-kini, sadulu-dulu lai. Sampai kini lah banji. Bakiro-kiro, lai tampek janji ndak? Kalau indak tampek janji, urang a namo ni? Anu mah, urang a namo ni, mano janji dia? Gitu. Pada suatu hari, Bu, Nabi Muhammad jalan-jalan jo sahabat beliau. Turba namo, turun ka bawah namo. Nah. Tadonga dek Muhammad urang lagu. Ah, lagu muni, "Wastajarat ya habibi, innaka zabyun nufuri." Ah, bunyi lagunya. Pandang jauah nyo layangkan dek Muhammad, pandang ampia nyo tukian. Indak nampak urang nan malagu. Tapi nyo lagu jo. "Wastajarat ya habibi, innaka zabyun nufuri." Kiro nan malagu apak-apak dan ibu-ibu, kijang masuak parangkok. Ado lagu? Kijang masuak parangkok, Pak. Sahinggo dijalang dek Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam," kata Nabi. "Ya Nabi, coliklah Nabi diri ambo nyato-nyato. Pandanglah ya Rasulullah, ambo ko masuak parangkok ya Nabi. Ambo baranak kenek ko Nabi ya, duo ikua sadoalahnyo. Coliklah dek engkau Nabi ya, lah serak-serak aia susu ambo sakalian parangkok ko ha. Untuak mancalian kalua, ndak ado doh Nabi. Au bana anak ambo kini ko ya Nabi ya. Coliklah dek engkau ha, lah serak-serak aia susu ambo sakalian parangkok ko. Lopeh nan ambo ya Rasul, ndak ambo colik anak ambo ha, kok lai iduik juo inyo ha, ka ambo susuan sapueh-pueh." Tu mau baliak, tiko baliak, jo sia bajanji kijang, jo Muhammad Rasulullah. Balopehlah kijang tu, Pak. Jo sia bajanji, jo Muhammad Rasulullah. Lari malah kijang ka rimbo, kok kito, Pak, Pak, eh. Takuruang awak, lopeh den sabonta, den colik anak, lai baliak ndak? Lai baliak, Pak? Lai baliak, Bu? Yo, indak kan, kan? Tak mungkin baliak. Tapi kijang taruih ka rimbo, Bu, dicolik anak ka pasingan. Nyo kumpuan anaknyo, "Oh nak, sakali ko kalian ka manyusu lai nak, indak ka nyusu-nyusu lain lai nak." Ye, ancana anu akiko. Iyo. Alai lai nak, jan, nak, sakali ko kalian ka manyusu lai nak, indak ka nyusu-nyusu lain lai nak. Badan ibu masuak parangkok. Darah ka ditumpahan, dagiang kulik ka dibukak urang, dagiang bagi-bagi urang. Itu ndak ka suo-suo lai nak. Pueh-pueh nyusu mah. Sakali ko lai, ha. Sakali ko lai badan masuak parangkok nak. Tapi babialah nak, janji jo amak topok ijo. Bialah, ndak baa doh. Elok-elok pangotik tingga ambo mah nak. Elok-elok mah, jan saman ibu lo. Mohon ibu talambek nak, ye, manyusuan kalian. Lah pueh anak nyusu, lari baliak ka Muhammad. "Ya Rasulullah, talambek ambo Nabi, tolong bungkakan parangkok iko ko, ndak masuak ambo ka parangkok tu baliak nyo." Topek janji ndak? Nah, gitu. Kalah dek kijang. Ka dibituan kijang lai, Pak, topek janji tu. Nan awak. Nangih Muhammad, muncul di jati kijang ko, nangih Muhammad. Kok nangih engkau, ya Rasulullah? Badai indak kijang engkau malakang ka langik, kaki ompek, topek janji jo ambo. Baa ko umat ambo nanti, eh? Ha, kito nan takona dek baliau, Bu. Lai ka saman itu, ha, je. Tu dak nangih jo. Apa kiro-kiro kito? Eh, topek janji dak? Dak kiro batua lai, ha? Tapi dek topek janji itu, aman, Pak. Dengan adonyo tepat janji itu aman. Banyak yang kalokong sai. La ilaha illallah hasani wa man dakhala aminan. Ya. Itu rumah. Ha. Kami samo sakolah kalau mati ke. Kalimat la ilaha illallah tu benteng aku, kato Allah. Barang siapo masuak ka benteng tu aman, kijang masuak na ka benteng tu. Baolah masuak ka padang ko tu, ha? Masuak sakali ka benteng tu. Dulunyo mati. Dulunyo kambali, innalillah. Masuak na ka benteng tu. Ilang raso parasaan tubuah jasmaninya. Masuak ka benteng la ilaha illallah. Kironyo nan punyo parangkok tu ndak lai urang Islam, urang Yahudi nan punyo. Caliak di jauah tu, ah. "Henti, baa dek caliak, baa dek biang parangkok den, kiniak lantinyo, Mat. Kiniak lah nyo." Dan bolah pemuda tu. Mancaliak pemuda tu ka Muhammad, "Kok nangih angkau?" "Hai pemuda, kok nangih?" Dicaritokanlah dek Muhammad taotik kijang ko kapado pemuda nan barangkok ko. Carito di awal sampai akhir, manangihlah pemuda ko. "Hai pemuda, engkau parangkok engkau lah mangonai ko. Baolah pulang mantai." "Ndak tolok mantai ni Rasulullah, lopehlah baliak." Aman ndak? Kalau topek janji aman. Awak kan ndak topek janji jo Allah deh. Ndak topek janji jo aman. Itu mako ndak aman iduik, eh. Jo manusia ndak topek janji tu, mako ndak aman iduik tu. Awak lah kiro-kiro kini ko kito-kito apa, baik ambo, baik apa-apa, apa-apa nebo. Iyo dah topek janji jo Allah jo Muhammad ko. Kalau indak sengsara, Pak. Sengsara. Sengsara dunia, sengsara di akhirat. Kijang topek janjinyo Muhammad. Aman. Ndak ado ditunda. Aman nyo. Apa kiro-kiro? Lieklah, unzur binafsi, pandang di, jan urang jo pandang lai. Pakai kaco baroso awak lai, nampak awak dalam tu, ha. Kalau kaco iko jo pandang urang tampaknyo. Pakai baroso tu, ha, nampak awak dalam tu, ha. Pandai ndak macam itu? Ye? Baroso lai nampak awak dalam ndak tu, ha. Kalau iko, urang tampaknyo ni. Nah, ibu-ibu, apak-apak, para jamaah. Satu. Nan kaduo, bapak nan kaduo. Bauntuang kito urang Minang, bapak dan ibu-ibu. Falsafah urang Minang, adat basandi sorak. Kan santiang ndak ada. Adat basandi sorak, sorak basandi Kitabullah. Simuncak mati tarambau, kaladang mambao ladiang, lukolah pao kaduonyo. Adat disorak di Minangkabau, ibarat aua dengan tabiang, samanyanda kaduonyo. Ha, tu, ha. Samanyanda kaduonyo. Begitu. Kok iyo lai bagitu, sia nan bisa memahami itu? Kalau kito batua-batua, apak-apak, memahami adat itu tu, sia yang adat, sia yang sarak? Ibu tahu ndak? Bapak tahu ndak? Sia yang adat tu, sia yang sarak tu? Sia kiro tu? Sia ko yang sarak, sia ko yang adat? Sarak itu Allah, adat Muhammad. Itu penghulu Muhammad tu, ampek sifatnyo, sidik, tabligh, manah, fatonah. Yo ndak? Penghulu tu kan Muhammad, Sayyidil Muhajirin. Sifat penghulu tu sifat Muhammad ampek ndak? Sidik, tabligh, amanah, fatonah. Nah, baa mangko dek bitu, apakah arti adat? Tahu, Pak? Tahu, Bu? Enggak. Kok enggak tahu sih? Adat. Tahu ndak? Tahu ndak? Ko kami Sapayuang ni. Gantang di bodi, Sinago cupak di koto, urang Paliang. Dunia abih, kiamat tibo, lembu duo bangai. Kami Sapayuang, Pak. Siap bendera. Nah, buat kaji step, Pak, ya. Ngenek, eh. Adat, duo kata. A cek, dat cek. A artinyo tidak. Artinyo tidak. Dat artinyo benda. Berarti tidak benda. Samo dengan kalimat la ilaha. Samo ndak? A artinyo tidak benda. Sama dengan kalimat la ilaha. Kan samo ndak? Samo ndak? Kalau la ilaha, ya, sifatnyo Allah. La ilaha illallah. Kalau adat, tidak benda, sifatnyo akhlakul karimah. Urang Batu Roti. Akhlakul, sia nan barakhlakul karimah itu Nabi Muhammad. Aponyo contohnyo? Contohnyo Muhammad, setiap umat. Pangulu kito. Kalau nan Datuak ko, Pak, ko tinggi dek baanjuang, godang dek baambak ke. Nyo sadonyo kito pangulu. Laki-laki pangulu. Tu nan pangulu tu. Mano pangulu tu? Urang nan mampunyai bicaro nan aluih, budi nan dalam. Tu nan pangulu tu, mempunyai bicaro nan dalam, nan aluih, babudi nan dalam. Alai ado kito nan bitu kini ndak? Mempunyai bicaro nan aluih, budi nan dalam tu. A ma nan budi tu? Nan budi tu nan lah mangaku saisuak di alam azal mangatakan, "Qalu bala syahidna." Itu nan budi tu, nan roh tu, tu nan budi. Ah, kan tangguang-tangguang mulunyo. Nan lah mangaku di alam azal saisuak, dalam roh dulu. "Alastu birabbikum?" Qalu bala. Ah, tu nan budi, tu nan roh, ah. Mano kini? Detak jantung. Babunyi jantung ndak? Bunyi. Bunyinyo atu tu. Allah, Allah, Allah. Itu bunyinyo. Tu nyo, ha. Gerak-gerak tu, tu nan budi tu nyo. Budi itu pulolah nan mangucap duo kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna, inyo tu muna nan mangucapkan duo kalimah syahadat tu. Baa ndak pangulunyo? Ndak siko duo kalimah syahadat ni. Indak muluik ajo doh. Sahinggo tasdiqun biqalbi wal amalu bil akan dirasokan di batang tubuah, jo urek, jo dagiang, jo tulang, jo bulu-bulu soleh marasokan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna, baru topik jo ji tu, Pak. Tapi belum merasakan manisnya duo kalimah syahadat, Bapak, atau kalimah la ilaha illallah. Alun taraso manisnyo, jo sumbayang-sumbayang dah khusyuk, ya, Pak. Sakik namo tu. Ah, contoh. Ambo baoin gulo ka Datuak. Manih tu paik nyo Datuak. Banyak tu jawabnyo. Manih kan? Tapi kalau paik tu sakik namo ni. Ya tak? Ha. Abang lagi lado dah tu, lado tu. Itu punya. Alah, tu. Pada sehat namo tu. Tapi kalau gulo ko paik, inyo sakik namonyo. Duo kalimah syahadat atau la ilaha illallah dibaco, kiro-kiro lai manih tak? Lai. Lah manih lun. Oh, lah lun. Berarti sakik kalau lun. Baubek lah lai. Tu bitu kaji lai. Lah sabanyak itu baco kalimat la ilaha illallah, cako sanjolah lah, lah ado. Kata Nabi, "Man qala la ilaha illallah khalisun mukhlisun dakhalal jannah-nya." Orang yang telah membaca ianya orang itu kalimat la ilaha illallah mukhlisun khalisun, masuak surugonyo. Lah masuak surugo lun. Sabonta baru kito baco kalimat la ilaha illallah, lah masuak surugo lun. Kalau ngaji tarbiyah siko sayo, qala itu fi'il madi. Dakhala itu fi'il madi. Orang yang telah membaca, berarti telah berlalu. Masuak surugo apabila baco kalimat la ilaha illallah. Bagitu, lah masuak surugo lun. Olah, Bu? Olah lun? Dakhala, telah masuak surugonyo Nabi. Berarti belum paham bapak-bapak dengan kalimat la ilaha illallah lai. Mangaji lah lai. Ngaji lai, Pak. Itu. Ngaji oleh ndak? Ya, no, memang sabanyak itu, baco kalimat lah. Ndak masuak surugo tu, baa. Kan iyo, ka mano? Dakhala fi'il madi ka mano? Iyo kan? Dakhala fi'il madi ndak? Ha, telah masuak surugonyo. Kan dulu namo no. Telah masuak surugo tu. Kok ndak masuak, masuak ni ndak? La ilaha illallah. Apo indak? Ayo, ayo, nah, leh, Pak. Kalau kito mambaco kalimat nak paham dan mangarti. Ma nan budi cako? Nah, kalau tahu kan? Nan budi itu mempunyai perasaan nan alus, babudi di dalam. Kalau itu urangnyo nan mangucapkan, insya Allah, Pak. Pas, Pak. Ndak ado ndak ni. Ibu-ibu dan bapak-bapak, apa itu kalimat la ilaha illallah itu? Kalimat tauhid. Di dalam diri kito ko, Pak, banyak nan tak elok, Pak, Bu. Ada namanya sifat rububiyah. Ada namanya sifat syaitaniyah. Ado namonyo sifat subu'iyah. Ado namo sifat ba'ibiyah, ba'ibiyah. Kalau ado itu di dalamnyo, Pak, ndak ka masuak kalimat la ilaha illallah tu. Ndak mungkin, Pak. Bamusang dalam kandang tu bahaya tu masuak. Ah, amuah masuak dah. Bangkek tu, Pak, ibu-ibu, bapak-bapak. Nah. Jadi, balik-balik kepada budi. Ma nan dikatakan budi cako? Gerak-gerak jantung. Ah, tandonyo iduik. Indak bunyi doh. Ah, tandonyo iduik. Tandanya hidup ialah berzikir ke Allah. Syarak mangato. Adat makai. Ah, kata syarak, "Allazina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junub." Hai urang nan baiman, ingek Allah togak di, ingek Allah di waktu badiri, ingek Allah di waktu, itu nyo syarak. Nan adat nan nimo dak, nan kito nan nimo dak? Lai zikir di waktu togak, lai zikir di waktu duduak, lai zikir di waktu lalok, lai dak? Kalau indak, dak baradat namonyo. Kan bitunyo Quran. Yo, syarat. Allazina yadhkuruna qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Nyatonyo awak ndak zikir, Pak. Nan lain-lain ajo tu kena. Lain-lain ajo. Itulah mangko dari dasarnyo, dari duo kalimah pondasi dasarnyo, harus tahu sia nan basyahadat. Di ma tampek basyahadat, ka sia basyahadat, harus tahu, Pak. Kalau indak tahu, oh, ngawur. Ndak tahu awak je nyo tu, mangaku nyo tu. Habis, katonyo tu, habis. Tahu awak, Bapak dan Ibu-ibu. Iya. Kalau syahadat, harus paham dengan akidah 50. Sakurang-kurang 20, Pak. Kalau nak paham 50, eh. Lai apa di Datuak sifat 20 nak? Kito-kito yang ado kini, lai apa sifat 20 nak? Lai, lai, Pak, nak. Saya tahu nak sifat 20 nak, Pak. Tu sakurang-kurang neh. Kalau bisa 50 lah. Sakurang 20, Pak. Kali apa, Bu? Lai. Oi, lai apa nak? Ha, kan banyak nan tak apa dah. Kalau kito mangaji tentang itu di dalam sifat 20 tu lah nan diri awak. Apabila kita baca kalimat la ilaha illallah, terhimpun sifat Allah 20 dalamnyo. Takobek dalam sado 20. Kalimat la ilaha illallah itu takobek situ. Apabila lah takobek diri awak di situ, baru nan kurik iyolah kundi, nan merah iyolah sago, nan baik iyolah budi, nan indah iyolah baso. Kan batua? Iyo, iyo ndak? Kok iyo lai takobek jo itu, eh? Duo kalimah situ, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad, baru dia berbudi. Nan kurik iyolah kundi, nan merah iyolah sago, nan baik iyolah budi, nan indah iyolah baso. Nyo kalau ndak mangecek, ndak benar, ndak mangecek nyo. Ndak cek nyo. Kenapa? Nyo kalam Allah. Matonyo nyo pagunoan bona nan kareda dek Allah. Nyo lah tapaut. Wa huwa ma'akum jo Allah, basarta jo Allah. Tu nan diamakan dek balin putiah sudu, Pak. Balin putiah kan ambo suluk lu. Ah, itu bapak-bapak dan ibu, kok rukuak, rukuak agak sari. Kok togak, togak je sari, Pak. Tu balin putiah tu, tu batik tu, tu. Diberi tanolah kinyo. Kok lolok, lolok sari. Nampangnyo nan mambaonyo mati kalimat la ilaha illallah jo, bukan? Di ma kebiasaannyo? Yo situ mati. Baitu pulo kito ndak apak-apak dan ibu. Ye? Ah. Tolong apa, Bu? 20, kan ndak banyak 20 nya. Nenek, eh. Kan nenek, eh. Eh, tapi tu. Ngene, eh? Nah, kalau kito baco kalimat la ilaha illallah, terimpun 20. Situ, Pak. Dek la ciek. Mano ciek tu? Sifat nafsiah namanya wujud. Ado namonyo? Wujud. Ado. Sia yang ado? Allah. Sifat nafsiah. Kaduo sifat salbiah. Limo. Ma limo ko? Tahu tu? Tahu? Qidam, baqa, mukhalifah, qiyam fungsi, wahdaniyat. Enam. Ko sifat salbiah, sifat pembantah. Yang kekal nan dulu Allah ndak ada yang melalui. Nan katigo sifat ma'ani. Manyo? Hayat. Basar. Sami. Kalam. Dah buah. Ya. Hayat, hayat, cik. Basar. Sami. Kalam, sampai. Ilmu. Maridun. Qadirun. Tujuah. Kalau ndak ado basirun, nan iko ndak muncul. Cako basar namonyo, dibasirunkan. Sifat manawiyah, basirun, nyo basirunkan nan iko, nan basar ko. Sia nan mancolik kiro-kiro? Kan awak tu. Basir. Basir siapo nyo? Allah. Nah, kalau ka talingo, sami, nyo samiunkan dek Allah. Sifat masih manawiyah, nyo samiunkan, mandonga talingo. Sifat sia tu? Sifat Allah. Yang banamo si hayat, nyo hayunkan Allah. Sia nan nyo hayunkan? Sifat Allah tu, yang banamo Nur Muhammad, kalimatnyo Allah, Allah. Itu yang nyo hayunkan, ya. Sia yang iduik tu? Allah. Semuanya milik Allah. Ndak ado urang nan ciek indak manyuruh. Kalau ndak ado ciek indak urang punyo ko ka, manga dek sombong jo awak, manga dek angkuh jo. Ciek indak ado nan milik awak, ciek indak, barang barogo sadoalah jo. Itu di bang, mangko masuak sarugo, masuak kalimat la ilaha illallah ko. Ndak ado nan iduik kacuali Allah. Ndak ado nan mandonga kacuali, ndak ado nan maliek kacuali, ndak ado nan berbuat kacuali. Mano awak ko ni, deh? Ado ndak? Ndak ado, ciek indak, ya. Kalau lah masuak yang macam itu, adi ma togak kiro-kiro ko, la maujud illallah, la maksudun illallah, la fa'ila illallah. Togak awak di ko, di ma togak kiro-kiro tu. Bumi yang tak berpijak, langit tak berbintang, laut nan tak, Allahu Akbar. Baru selesai, Pak. Liput semua alam dengan Allahu Akbar. Dapek itu ndak mungkin sajo kini tu. Untuak maambiak kalimat la ilaha illallah, babiat namonyo. Kalau ndak babiat, jan cubo-cubo. Ditalkinkan namonyo. Kalau ndak ditalkinkan, ndak bisa, Pak. Ka sia talkinkan? Yang bersanad kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jan cek saroban-saroban, kok godang saroban urang basanad kan. Bini saroban jo nyo. Pastor saroban jo nyo. Iyo dak? Kok godang saroban, babiak anak nyo, itu oleh. Culik. Kama sanad kajinyo? Nas'aluka Allahumma ya Allahu, bisi sirriyati ya Husahu, summa bi Jibril fa bil masduqi, khairan wa ranturan fa bis sidiqi, summa bi maulana Mustafa Salmani, fa Qasimin fa Ja'fari Irfani, fa bi Abi Yazid At-Taifuri, fa bi Abil Hasan Al Masuri, fa bi Abi Alail Farmadi, fa Yusuf Al Hamdani Ghausal Manadi, sampai ka guru-guru. Sampai guru Mutahhir, summa bi syaikhina bi maulana Muhammadin Tahiri al-Mursyid Imadil Mufakhari, summa jamili syaikhina al-Mukammil. Atu bakubua sampiang tu mah. Al-Mursyid Alim Zil Fawadil, summa jamili syaikhina al-Mujammil, ani Muhammadan Ilyasinil Fadil, summa jamili syaikhina al-Mukammil, ani Muhammadin Zainil Fadil. Aba kubua teni boleh kandi. Summa bi syaikhina Muhammadan Ayah Sultani. Ah, tu kuayah tu, nan guru ambo tu. Summa bi syaikhina Muhammadan Ayah Sultani. Ah, tu nyo. Tu nan guru ambo, Bapak. Ah, kan basanad sampai ka, mulai daripada Allah, Jibril, Muhammad, sampai ka bawah-bawah, aku nan baranji namo Bapak. Kalau indak baranji, indak tabawo awak dinyo tu. Ibarat ka api, awak numpang ka api, dan duduak je anaknyo. Ndak ado gantuang ka induak ni, induak ndak ikut tingga. Kalau indak basanad, gitu. Jan ciek-ciek mau dibaco jo, maambiak khidmat nilai Allah ko. Bayo, Pak. Ado sanadnyo. Itu lah, Pak. Ha, itu tu. Ado ranjinyo. Apa baiat, Pak? Ha, kalau begitu, insya Allah, Pak. Ha. Ibu-ibu, bapak, kalau ado sifat rububiyah di kito, abih di kalimat la ilaha illallah. Ndak ada nan mandengar kecuali Allah, ndak ada yang hidup kecuali, ndak ada yang kuasa kecuali sifat rububiyah abih. Tahu ndak ibu-ibu sifat rububiyah tu? Tahu? Mano sifat rububiyah tu? Sifat sombong, sifat ketuhanan. Ang kalau ndak deden, ndak hidup lagi. Ado ndak bapak-bapak kecek gitu? Eh, ang kalau ndak deden, ndak makan ni. Ado ndak? Pandai ibu-ibu buek nasi. Buek boreh tu. Tu ado yang mangato itu. Ang kalau ndak deden, ndak makan ni. Bilo lagi makan? Ado ndak kito ngucap tu? Lai. Kalian kalau ndak jadi 10 ko, basakolah lai. Ado ndak? Kalau ado, sombong urang ni. Lai pandai mambuek boreh cincin. Ko aia ko ajo, Pak, ah. Kok pandai manusia mambuek iyo, eh. Mambor tanah lai. Pambor tanah tu bosi-bosi siapo nyo? Allah juo. Tanago, tanago siapo nyo? Allah juo. Ternyato minum aia ko indak pakai bismillah, maliang namonyo. Makan indak pakai bismillah, maliang namonyo, Pak. Indak minta izin ka Allah lu. Ka Allah punyo ko. Awak sadang awak tu, indak minta izin tu ni. Ado ndak batua? Ko Allah punyo ndak? Ado minta izin tu, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Tu minta izin lah, mano hubungan kontak jo Allah tu. Bapak Ibu. Eh, banyak urang sadang maliang. Dia ndak tahu jo maliang ko cukup. Yo pagi maliang, malam maliang, maliang. Sonjo maliang. Amat lah saya tu begitu je tolak. Allah tu subhanallah, maha suci Allah. Jadi, nan kito ka makan, Pak. Nan kito perbuat. Ka mangkui, bismillah. Bacaciang banyak ka mati tu, Pak. Ngisi matang, bismillah. Caciang banyak ka mati tu, Pak. Bagaduah mah. Iyo dah. Minta apa nasi, Pak? Jadi, kalau insya Allah kita dibeserta Allah, semua pekerjaan ndak ado nan tak faedah doh, Pak. Beserta dengan Allah, ndak ado nan tak faedah. Kalau yakin bapak-bapak kini ko, bahaso Allah tu maliek ndak? Lai. Kalau lah yakin bahaso Allah maliek ka diri kito ko, pasti kito berbuat yang terbaik. Tak ado indaknyo. Kalau coliak kini, dia ndak tolok samo niko dah kan. Lah yakin bahaso Allah mandengar ndak? Pasti kito bahati-hati ngecek, ndak ka bagunjiang lai lah. Allah dengar. Tapi, gunjiang tu pun lomak, nak muih muncuang di lomak, indak waiko tu. Padusi-padusi. Nan ibu-ibu ndak padusi-padusi samo itu duo ati. Ko kini kali ibu-ibu kan? Kan padusi-padusi yo. Padusi-padusi lamak dinyo je. Oh, kak, kak. Akak lai sampai masa anu lai. Iyo lah bitu pulo kini. Inyo. Iyo nyo kau. Lihat, lihat. Iyo kan? Tapi kalau nan ibu-ibu hati-hati, Pak. Ado tu ibu-ibu urang elok-elok. Ibu jari. Ndak ado apak jari. Sia adonyo? Ibu jari. Apak jari ndak ado deh, Bu. Ibu Quran, apak Quran ndak ado. Nan kito apak-apak ko ndak ado indak doh. Nan ibu-ibu nan santiang. Ibu jari ndak ado kami doh, apak ibu. Ibu jari ado, apak jari ndak ado, ibu Quran ado, apak Quran ndak ado. Ibu kota ado, apak kota ado. Anu ado di kami, namo nan buruak-buruak ajo. Apak kobau, apak jawi, apak ayam, apak anjiang. Iyo ndak, Pak? Nan kito namo-namo nan buruak-buruak ajo ni. Bagai apak? Apak anjiang, apak ayam, apak kudo. Ndak ado kami di ibu ajo nyo. Tapi walaupun kami buruak-buruak, jan pandang enteng doh. Hei, urang nan balaki, kalau indak minta maaf ka suamimu, amalmu tidak diterima. Ah, baitulah kami nyo, jan cubo-cubo lai. Gagah-gagah lai. Mantang kami buruak-buruak, eh. Eh, lai minta maaf ka suami ndak? Lai. Bilo? Bilo? Hah? Sakali bara? Sakali sarayo. Ndak tahu namo, ndak urang Minang namo. Banyak ibu tengok. Eh, tu mati ndak? Yona, Yona, dek. Ado namo ni. Tu banyak ibu minta maaf ka inyo. Hah? Oh, tu. Yang lain? Unjamkan lutuik nan duo baitu, ha. Susun jari 10 takun, Adam. Kok ado dai, muluik nan tadorong, nak lomak talingo nongan. Atau nunjuak nasi nan tabaik, nak lomak ati nemo nek. Yo bamohon deh dah. Kok indak dimohon deh, ndak tarimo Allah ibadat ambo doh. Lah gitu. Ah, kau dah amuah deh. Kau nak kau. Yona-yona lah tu. Jangan apa-apa, ya. Awak rancak-rancak, kami buruak-buruak. Itu. Kan kami urang kacau cako, dah apak kobau, apak anjiang, apak ayam. Tapi ini pandai ngenteng tu. Nah, sekali lagi. Bu, kalau kita sudah paham dengan kalimat la ilaha illallah, terhapus semua sifat rububiyah, sifat syaitaniyah, sifat rububiyah. Terhapus. Berarti kita kembali kepada Allah, kembali kepada Allah. Baru innalillahi wa inna ilaihi. Kalau urang mati nan padusi, a namonyo? Marhumah, kan? Kalau kita laki-laki, iyo lah kekasih Allah nan mati tu. Tahu aja, kini kito kini ko, kito mati. Tapi kito ndak kenal jo Allah. Ndak tahu jo Allah, ndak kasih jo Allah, mati. Urang ngatoan almarhum. Awak ndak kasih ka Allah, dikatoan itu apo ndak? Iyo kasih rindu bagi Allah, kok ndaknyo. Baru disabuik almarhum. Kalau nan almarhumah, baa kasih, kenal dinyo. Kalau ndak kenal dinyo tu, baa kasih. Contoh, kenal ciek lah nyo ambo. Sia namo Uda? M Nur. Gola Datuak Patih. Ha, kan itu tu. Namo adinda sia? Kok ndak kecek dah lapeh ni, ha? Namo awak Yustati. Lokek Tati sinyo. Dek perkenalan sakali topek tu nah. Pai ndak namo tangga sinyo nah. Sahinggo dibawa ka surau, dibawa lolok tu lah. Dibawo lontang tampak abuak panjang. Aduhai. Dibawo mereng tampak lenggok. Lah, ndak namuah takolok mato dek a tu. Dek cinta dan rindu. Diso di rumah colok liak. Dah ambiak pena, keroteh, tengah malam yang sunyi sepi. Aku duduk seorang diri, tiada teman meneman kanan dan kiri. Hanya nyanyian kerup mendengar hati. Tengah malam, kelepakan malam, cerahlah langit, tampak bintang pernah terbuka. Bintang itu titik-titik sendiri. Mudah-mudahan angin malam meniupkan sampai kepada takonmu. Kutunggu jawabanmu. Wassalam dari M Nur. Balipeklah surek ko. Pasuruah anak mudo, anak ketek, mantan ka rumah Tati ko. "Dek, dek, tolong uda lah. Ah, tu Da, mantan surek ko ka rumah Godang tu. Diborilah parangko untuak bali gulo-gulo dinyo." Lah lari paja ko ka. Ha, taroklah ibu-ibu kini ko. Berkenal jo M Nur. Datang urang mansurek, surek dari sia ko, dari M Nur. Iyo ndak? Iyo kan? Iyo kan? Tando rindu. Disabuik nama Allah, lai dapek, gitu nyo, gitu ndak? Berarti belum rindu, Pak. Surek M Nur cako nini. Ado urang kirim ni. Sia tu? Uda M Nur. Tando ado pulo di ati namo ambo situ. Sabuik namonyo, tasirok dah. Iyo ndak? Anak awak balantak setan, sit. Iyo ndak? Tando sayang. Namo Allah disabuik, sit. Tapi itu ndak? Ulun, berarti belum cinta, Bu. Buek-bueklah sayang ka Allah. Ngajilah lai, Bu. Olah lai. Yo nak ngaji lai tu, ha. Yo. Lai namo ibu? Ngajilah lai, Bu, yo. Yo nak nyona, yo nyona lai ni. Siso umua nan saketek ko, yo untuak itu guno lai ka mancari Allah. Ka jo Allah lai. Ndak lai dek. Kok iyo kito ka mati, dijapuik ndak? Dijapuiknyo ado Allah tu, tu sayang andaknyo. Yang kajo-kajo yang ka mau. Nah, jadi sebelum itu apa-apa dah ibu, buanglah sifat-sifat bahimiyah. Apa tu sifat bahimiyah? Sifat binatang. Lewat biaso binatang ndak? Nan binatang itu makan ka lamak ninyo. Ndak milih rumpuk tu. Iyo kan? Minun, ndak milih aia. Balaki, ndak milih banso tu. Jo andeh dia, jo adik dia, jo kabitunyo. Tu dia binatang. Lopeh kau bawa tu, inyo kan punyo talingo kan. Bau, jadi makan itu baunyo. Tadonga inyo, tapi inyo makannyo. Hanyo butuh, iko ajo. Siang malam, patang pagi, iko. Indak ado dilawak-lawak lai, dalam pauk kaluan. Pokok munyah. Iyo ndak? Tu nan kobau. Lolok nan milih tampat, mandi nan milih aia. Awak sampai tu ndak? Kok iyo indak? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyo ko bila? Nan diimbau sia tu? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nan diimbau di azan itu manusia kambiang? Lai datang manusia tu? Nan manusia lai, nan kambiang indak. Ma nan datang tu manusia namo ne, ma nan datang kambiang namo ne. Ah, ma nan banyak kambiang jo manusia yo kini? Ma nan banyak, Bu? Banyak kambiang? Ah, ado duo. Kan Kan itu apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan Allah nan manggil dengan kalamnyo kan. Sia ambilnyo? Manusia. Lai datang manusia tu, nan manusia lai, nan kambiang. Ah, ma kito-kito kini nan banyak kambiang pado manusia. Tu yo, tong yo. Jadi kambiang tu manusia. Bohong ibu ndak? Ndak kada amuah kambiang ko tu. Kadang-kadang ditolak tu ndak siko mah kato ibu, ditolak tu nah. Kaliang so haji rumah. Ndak datang. Deh. Yo nan kojo tu nolah namonyo ndak tangguang nikmatnyo bari sehat, bari ka dimakan bagini. Eh, cukuik kono. Diimbau dek Allah tak bunyi. Kayo kambiang agaknyo. Urang siko tu banyak kini. Ye. Hayya 'alas shalah. Bunyi. Tu banyak, Bu. Ado di rumah sajolah tu. Bia sajolah tu. Kan dikadokan kan? Allah maimbau. Tapi kalau kito bangsat, bangsat kito ko ha dalam kampuang ko. Diam dalam dangau, lah 3 hari indak makan. Datang Pak LPM kawa, "Pak, Pak, ko ado boreh 10 kilo, pitih 100 ribu." Banyak jawabnyo. Alhamdulillah. Titiak aia mato ko. Kemudian boreh lah awak tanak. Dari nasinyo, sabalun nasi ka disuok, taingek urang magiah. Iyo ndak? Bagitulah awak jo urang jo manusia, Bu. Alun dek itulah, taingek urang magiah. Dek ko ndak dibari awak dek Pak Ketua LPM boreh, iyo nak makan ni. Kemudian awak bakeh Allah. Togak awak di comin godang tu, tampak tubuah awak. Deh, lai rancak juo bau, alhamdulillah. Deh, ado tu. Manga ibu comin? Oi, manga awak comin? Mati karancan. Kok kurang itam dipaitam. Kok murah merah dipamerah. Yo. Bacamin saman baru lai, Pak. Olah lah saman tu lai. Saman baru bacamin lah lai, ya. Baru camin. Nyawai kembali. Saman itu bacamin ngan nangih, Pak. Ndak ado, ndak. Deh, dulu bulu mato samo baririang, kini ruruik ndak ado lai. Dulu iduang mancung atau lutuik, lah pesek, ndak ado. Dulu bibia limau sauleh, kini takulai. Dulu langsuang pipik di siko golak, kini ndak golak awak doh, langsuang pi dalam. Mano manangih? Dulu iko itam, kini lah batabu. Ko kabur, ko lah kondur. Gigi gugur, duduak maunjur. Makan bubur, ampai masuak kubur. Banyak bur, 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 bur. Ayo, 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 leh. Bia. Zaman kini banyak urang nan tak tahu jo namonyo. Krrrr. Datang ayam dak? Itik? Badu? Kan santiang itik dah. Santiang ayam, krrrr, krrrr. Ah, datang. Itik? Datang. Bisanyo beda ando. Kalau Allahu Akbar, sia nan tahu tu? Manusia yang beriman. Lai datangnyo. Kalau nan baiman lai, indak. Mano banyak nan iman pun indak siko ni. Itu boleh. Awak alih lai biaso. Bek, bek, bek. Ado bunyi. Kambiang. Ayam bunyi tak? Bi, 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 bi. Ado bunyi. Bat, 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 bat. Iyo. Banyak tanya. Den, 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 den. Ado tak? Itiak yo bona batang roti. Keniaklah nyo datang. Dikalincon, diurungnyo di itiak ko. Iyo ndak? Kito kan banyak itiak siko siko. Urang ko, urang Koto Panjang kan. Awak ka tingga siko siko, banyak nak tingga sai. Mati titang. Ha. Banyak itiak ni. Sapo ni itiak? Disapo-saponyo, Pak. Ulun daging ko nyo leh. Ambo ka, ambo ka, ambo ka, ambo ka nyo. Dongan dah. Bolah azan urang di masajik, lah azan urang di surau. Indak bagi engkau kinyo. Nyupah basonyo. Akak pokak, akak pokak, akak pokak, akak pokak, akak pokak. Awak dak ngarati. Iyo, budak? Ah, iyo juo. Olah zaman tu. Jadi, kalau bisa, bapak dan ibu-ibu, sebelum azan, awak lah barado di masajik. Mau? Sebelum masuk waktu, kita sudah berada di masjid. Baik zuhur, baik asar, baik maghrib, baik isya, kita sudah berada di masjid. Cubalah, Bapak, tingkatkan cara itu. Kemudian, untuk sampai masalah demikian, iyo mana-mana kito terpaut, jaleh kito kalimat la ilaha illallah itu, Bapak dan Ibu. Kalau ndak jaleh, aku baju ju. Awak kembali kepada Allah, semuanya tergantung kepada Allah, ya kan? Nah, dengan demikian, Bapak dan Ibu-ibu, kito ko kembali fitrah andaknyo baliak. Kito perbaharui iman kita dengan kalimat la ilaha illallah. Ya, kalimat la ilaha illallah. Kemudian apabila kita baca kalimat la, iyo masuak surugo andaknyo. Kini-kini. Ndak usah doh. Ado tando kini-kini ndak? Ai, tandonyo masuak surugo tu. Sonang ko, Pak. Sonang ati. Sudah kito baca kalimat la ilaha illallah tu, sonang ati. Dicemeehnyo di urang itu, ha. Ang bongak nai. Nyikoknyo gawak deh. Bodoh nang mah nyo. Sabananyo tu urang kan, ang tu jan bodoh nang mah. Ang tolol, ang miskin urang ka awak deh. Kalau lah masuak kalimat tauhid tu, no problem. Sakali yang den ko miskin, saribu kali nyo den, den ndak punyo apo-apo nyo kan. Ndak ada yang kaya kecuali, ha. Ndak ada yang berilmu kecuali ang bodoh, iyo. Den, iyo ang bodoh, ndak ado punyo apo-apo. La haula wala quwwata. Surugo ndak? Kudo surugo, Pak. Manganyo ucapan urang maka awak. Awak sudah mengatakan, ndak ada yang hidup kecuali Allah. Ndak ada yang berbuat kecuali Allah. Ndak ada yang berkuasa kecuali Allah. Ndak ada yang kaya kecuali awak. Bangsat, ang bangsat. Awak pakai oto, pakai ini, pakai tu. Bini barompet, rompet satangah belek, pitih balipek. Kato masak ado urang. Den sabananyo tukang parkir ajo. Ko suruah aku, ko apo amanah Allah ajo. Den ndak apo-apo. La haula wala quwwata. Aman. Ko ndak hanyang je. Aman ndak? Aku ndak surugo, Pak. Ko nyo surugo tu. Kalau kito tu tetap macam la ilaha illallah tu, ndak ado apo indak lai. Bongih indak, dandam indak, basumat indak. Ha, tibo lai yang banamo raja ibadat. Dan raja ibadat, raja adat. Apa raja adat itu? Bakato luruih, manimbang bona. Ye. Kasumat jauah. Padamai ampiang. Akon raja ibadat ko, Pak. Ye. Dak ado bakasumat jo sia jo, dak ado bakasumat doh. Jo sia sabo. Dia akan berbuat baik. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih. Pengasih Allah, sayang Allah kita berbuat. Kenapa? Karena ndak ada lain kecuali Allah. La ilaha illallah. Ndak ada lain buat kecuali Allah. Ndak ada yang hidup kecuali Allah. Tak Allah berbuat. Bersifat kasih sayang. Jo binatang sekalipun kita berakhlak, berbudi pekerti yang baik, Bapak dan Ibu. Nah, terima kasih Bapak dan Ibu-ibu. Kok ado terlebih terkurang, lantuang dek ka naiak, tadogo dek ka turun. Mooh banyak-banyak, bing. Mai. Lai mooh-mooh anu, eh. Ah, tu, eh. Adi kembali awak baliak, eh. Yo nan ngaji awak lai di. Yo nan ngaji awak lai tu, ha. Yo tuntuiklah ilmunyo. Kok ka rumah lai iduik yo, mantak kaji ka rumah, eh. Oke, mano ado ngaji, eh. Tapi sudah ngaji tu, Bu, eh, konakan baju tu. Jan tak dikonakan, sudah diminta kaji tu, eh. Indak di apa-apa, indak di apa-apa, ko bayo, eh. Eh, bakonakan baju tu. Eh, bang, mano ado berbaiat, Pak, eh. Ah, konakanlah tu. Mudah-mudahan kita diberi petunjuk dek Allah, diberi hidayah dek Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita tutup pengajian kita, Ibu Bapak, dengan membacakan Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.